pese le ana e pese ina ua ma le per whainga malo o e nei. Toe fo i e fesili le atunu e ala whainga palota. Ai tali mai le fionga la uli. O fea e au mai eina tupe whai e le palota. O le avenga ma le whaafawhai le atunu. E rani tupe tui le epa e whai e palota. Ale ala pe o mai tau atu. Ua sui mai le pese la uli. O le pe ua pipi mai le pese la uli. Le pese le na e pese mua mua. E toe fo i lo le atunu e whai whainga palota. A le pese mua mua le na pese la uli. E pese mua mua mai e te e lo fina ngala whainga palota. E le iei ni sui o lana vaenga. A le la pe o mai tau atu o mamuri atu sui. Pese mai loa. Fo i e whainga palota. Ia, wala fo i o le aulia ia. E pipelo a. O longa ianga ngā kula o le pipelo. Le wela o whalupea. Le ngam o kua iei le whalupea ngā o le. Ia, o lo mele o le pipelo le mafofau. Le laua o le memoia o le suenga ngang kak. E le langa o meye kiri kolonglong. Awa ke ia o whakawa. O le winga o la e whaaliri ia kuso la e ngofum whawhewhe ia. Ia me, manana mai. Manana mai, laua ia ke ia kak.